il tuo fratello me l'ha dato un bacio seduta vicino alla Gigi adesso spegniamo le luci ragazzi e poi cantiamo ma è ricco? ma è ricco? si papi papi ehi dai dai ma dai io non te lo dico vado vado aspetta aspetta pronti ah dai Gigi no no non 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 no si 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 questo è bella la torta bella la torta bella la torta vuoi soffiare ancora Gigi? si aspetta che le vado a prendere aspetta che le vado a prendere come si fa? aria c'è dubbio bella la torta bella è più bella questa torta Gigi a di chi è la torta di? di vita che è la mamma guarda guarda si riparte pronti? pronti Gigi la mia la mia la mia la mia la mia la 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 mia la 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 la